L'oiseau-lion. Double gong. Alexander Calder, 1953. Il s'appelle Soleil d'or, croc en pattes et ventre plein. C'est le roi des animaux. Il fait si peur qu'on le couvre de cadeaux. Puis on se retire, vite, car personne n'ose discuter avec Sa Majesté le lion. Ah ça non, jamais. La solitude, le silence, s'apaise d'étonne. Alors quand il dort, le lion rêve qu'il est un oiseau léger, léger. Pourra-t-il un jour s'envoler? L'oiseau-lion, Alexander Calder, de Christine Bégel et Christine Détour, aux éditions L'Élan Vert. Il s'appelle Soleil d'or, croc en pattes et ventre plein. C'est le roi des animaux. Quand Sa Majesté le lion bâille dans la savane, cela s'entend à l'autre bout du monde, sur la banquise. Et le plus terrifiant des ours blancs devient bleu de peur. Un bâillement-grognement? Sa Majesté a faim! Par crainte d'être avalé, les animaux lui offrent des cadeaux, et pas n'importe lesquels, des cadeaux qui se mangent. Les cadeaux, ça ne se refuse pas. Alors, croc! Le lion dévore tout ce qu'on lui met entre les pattes. Et, le ventre plein, il s'endort sous le soleil doré. Quand il dort, le lion rêve. Il rêve qu'il est un oiseau. Do, do, ré, il lui pousse des ailes. Mi, mi, fa, sol, il s'envole, léger, léger. La, la, si, do, il se pose en équilibre sur une branche. Ah! Être un oiseau! Hélas, le lion est tellement gros et lourd et paresseux qu'il ne peut grimper à l'arbre. À son réveil, le lion soupire de tristesse. Un soupir rugissement. Sa Majesté a encore faim! Et les animaux lui apportent encore plus de cadeaux. Nouveau soupir. Le roi aimerait tant dire qu'il n'est pas une bête sauvage et cruelle, qu'il se sent chaque jour un peu plus vieux, un peu plus seul. Mais personne n'ose discuter avec lui. La solitude, le silence, s'apaise d'étonne. Un beau matin, le lion n'en peut plus. Il parle, haut et fort, là, dans le vide. Il parle au ciel, il parle à l'arbre. Et l'arbre lui répond. Enfin, pas l'arbre, les oiseaux dans l'arbre. Portons-le tout en haut, dit l'oiseau d'eau. Il n'est pas léger, dit l'oiseau ré. On y arrivera à nous tous, les amis, dit l'oiseau mie. Et après, il ne tiendra pas. Il va faire un plat, dit l'oiseau fa. Tenons-le avec de la colle, dit l'oiseau sol. Ah non, pas de colle, se plaint Sa Majesté le lion. Oh là, gros chat, pas de blabla, dit l'oiseau là. Dis-nous plutôt merci, dit l'oiseau si. Allez, papy paresse, au dodo, dit l'oiseau do. Et Sa Majesté le lion ferme les yeux, et l'arbre semble s'envoler. Et qui est la feuille? Qui est la plume? L'animal est emporté dans les airs, suspendu à une branche, doucement.
Le lion sourit, les yeux fermés. Lui, le roi soleil d'or, croc en pattes et ventre plein, se sent soudain si petit, si fragile dans le ciel immense. Léger, léger, comme un chat, ou quoi? Un paresseux? Non, un drôle d'oiseau plutôt. Le drôle d'oiseau se balance et danse dès que le vent lui caresse les moustaches. Doucement. On ne dirait pas avec sa tête en bas, avec sa queue qui dessine des nuages dans le ciel, avec ses pattes en l'air comme des ailes. Mais il a trouvé l'équilibre parfait. Il ne tombera pas. Et il ne redescendra pas, même pour manger. Un rayon de soleil, un croissant de lune et des chansons d'arbres feront de bons repas. Le vieux lion revit. Il ne lui manque qu'une chose, un nouveau nom coloré. Au revoir, Sa Majesté le roi, soleil d'or, croc en pattes et ventre plein. Enfin, il est ce qu'il a toujours voulu être, un oiseau-lion. Alexander Calder, Double Gong, 1953.